everyone, phung kaham sa lam sa ko share ani new vlog ko ngai kha kalai sa kaham kering tong manya nai ngai ke tabok ngai ke tam khaya rai tong sa tong sa ang ngai ngo ko riwa sarna sa ri Swngnai lai utini kenang na bahai ke Swngnai pura ni siming pa chu ra video no nai tong ma di ngai bahai ke ta mori sng abanong no sawana ngai tabok Swngnai di githang lai sinai nge bono nokla se Swngnai hondong lai jong tini oro nukaw ke pakar jang bagai tolawo ubi maya mane togi me ta sorok amon bagai aje to hongko to khaimano habono jong khali ya nokla ko kaijak tong malang ko khaisiban nei ar Swngnai sio duan Swngnai ka ta bu jong Swngnai dina na ama jeng Swngnai omo ke Kwchar ni Chamathwi Kwchar ni Swngnai hintong dong ko bono bai to ni pa su ja tei ta bu jong Swngnai na iko na di pulau na Swngnai khatam na khanaji sorok na kha mowa sanalni wasa mo thaka bereb jaknai bango bereb jaknai ta mo duita inke mo ke bangkho kotor hingke hanyo suito ni ri khabana yango chikon sinanai inke resami omo hingke ko saka o bereb jaknai o kaheranai inke tai larima da kamo larima tolawo yo moro ranai ta genong no phunogana mukhe ri sunduk ri songpuru basa bukhe to dekhe hanyo gorongni khayo ka jongkha mo paiti hemani ri sunduk omo baike omo wawo khatono yakui songsinai ta mori oko ekdin ri takje jang dongoi wa sarok moyang thamake hane ama su yakui ko satungo frani ton tabo ge nokraw Swngnai jongta bor Swngnai ama ufunugan tabo ge oro Swngnai ama oro poltin boy de kaisitra khe ge iko wa oro kaijak yang kaisa oro Swngnai tabok Swngnai ke tabo ko ori sunduk no sui tong amai ko koimuk ronai Kwchar ni batin muk no ronai ri gna heng ke to pas muk rok songo ke ri Kwchar ni ke tin muk ke rsinai ta bara sa chigon satak na ba paji khawi ronai ta khawi pa heng ke na ro was no dawa ko khaton sinai ta sorke sorbora sa angoro horwan thokna khai ko kisi saro ba ke mono phul banye ro phul kang he dite sra sra ng songpuru ke phul nya mai gera na jotona phul di haske wasne ni sora ke a jikon ba jaga ton jakha shire bar mana jungna porari chinori wasa bang mani ulta pul ton tomai ka sa ka bang ma chai motun ge cha asikan ke bang ma nge tabu ke mo thoro phul ba hinka te sra ma ba ge hinte ke ma phulu horwan thong ka best hata ema te seranya yang na kha mo ke sor tong na ni bagai yango boro togo mo phunungan baksa ba saime phang tong na je Swngnai nya ro he diba mo ka atora ba wasin tok sinaita marke iko mo hake togo gangge omo hake no yang de kaisa bukhang bo tok nai sor no yang khaksa togoi pa kha dongge omo bangkhok bai o sor no sarap reki togo ta ga eri khaton mani ta ingota gari sundok nanggi ko eng saka woroi saka ni beri pepe kai ko jani jaga wo wasai ko kaisha mai ke khata okay or khato nal na bagi kan ki maru khajang dom jai kan yango Kwchar kala na Swngnai ge nai to maji ngaro tabok Swngnai ge na chu ama bai ko feri ro o wa pisa ro hilik ung to na ba ri saka maru iko na di Swngnai thangka mo ekta color ba Swngmani dadi no Swngnai no chu to ke tin lor sa jaga bo Kwchar ni ri gane blamon ba ko bisik Swngnai tin lor singkang ke ni thangta gena ro kha bosu ko samiya tam ke tong ke tin lor sungja ko ta yang gana botong ba salan ba ke nai to ma ji tabok Swngnai iko angkha manu khatung ya phari tong ta ma hangkang kai ngo sunguta di pra khatung bo pra kubuk mane khatung ketar hingke gudeng di batang ge ton ngi kubuk nga yang ro sra su thang ba shuan ya sikino hingke mono tabuk Swngnai gena na ani video khajang nai tripod bo ngo berajak hingke ba nugi to hana ro ga ngo chibuk bali kum kalar hai jak hingke tabuk Swngnai gena phaji heke video no
paya sujora nai tongmani norok. Ito lang nila ka. Dilber. Ngapa? Belum tanah. Iko guys asuk sungpai gara kha Rigwnai Kwchar ni hingke khatang boi ko tongkho tai aro dulor kaya tongkho aro hingke bwthai goni sungo do aro koita bwthai asuk khanang ma goni phurugan tamo 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 tangkha 18 ta asuk kangkho aro 27 ta asuk nai hintong ta bwthai hingke tabu goro total 17 ta angke 27 ta kanante koita tongkho nai nai sidin norok nongke 27 ta pungkha hingke nongma phunugano hingke tini no video hingke Rigwnai omo Swngmani simi nongnai hingke no jodi no bwthai saimani video rok nani no musungui tong hangka ano comment kai sadi hingke ang o Rigwnai no bwthai saimani video bo extra video khlai bwthai saimani siming phunuknai ni wan sukui tongo ta no jodi no nani musungui tong hangke ke comment kai sabai norok bahai bwthai saimani video nani musungui tong hangke ta oro to iko sungjak hanyo simple mane ekta color simnuri sungjak do tamke oro bwthai rok berkhangka se naithoknai bwthai rok pora naithok naithok ke berkhangke sanawi naithok thangsinai ta hingke norok nai tongmadi hingke ama aingo biajan hanga boro sung tongma hingke ba angbo seller ni kisa mobile nai tong hangke ba kisa bathak jagi tong hota iko tai strapsa pore sungpinai hingke iko nai di video khaijangnai tripod boro berajak hingke tabo kisa hanyo himgurugui nagana bisma sable oro asugui sungmani hingke oro kha sung Rigwnai simi sungo do hingke bwthai rok sayo ta aro khe glang glang bala salni bagui nok khlani mai glang glang kha nugui tongo ba nuka rok kha se kaham ke nuya hingjago ang keba hingke nai tongmadi niri complete kha sungbai kya hingke tabuk oro niri rok noron jontrana rok no nori pebe kya tabuk oro sami dai rekhai gor sami dawi sorok no dai rekhata ro hingke ama suri khulin bisinai
Hingke ori sunduk rok no ta khulungnai ko dekhi kuphur rok no khulungnai hingke yango o sorok no ma khulungnai ta hingke yango tei kaisa wabai bere oi Rigwnai akunai hingke norok no phunugan ta ama bo nahar yang kongnai tongkha kiko khaitong ta tabo hingka kiko ama rigui tongkha kisa sahanyo yasi thanin jaga tagoi Bwthai sainani hinui ko rigi tongkha ta kisa tagoi rwnai hinui no Bwthai hingke ba khanapan saisuano hinui iko hain kisa sa tagoi rwnai hinui ama bo ongoi tongkha ta kisa kisa rigi tongkha ta hingke mono nai tongmani ang Rigwnai rok songkha waspa rigi ama mang rig rwjago waspa ni Rigwnai jai kota ang rika hingke bahasa kubung bahasa keseng abo hingjago boni bagoi ama se kwrwngui tongkha ba ama no rig rwgo ta ke khandai khan agoi ta bono khandai jahan khan ang pogos taka homongke ri rok khosori angnani bagoi o riwo kisa bahan kahak riwo kisa bahan khaka hingke aro ako suplai ro ta yang suplai kisa tajing tongo ta hingke moriya hingke ri rok khosoro oi sitrai thangkai ko mahai ke ro beri rekata ayang kinaro suplai rekata hingke yang ama tagoi tongkha hingke chinaro sekal kaisa burang jang bo sekal baruk suka charok jagya haino ton jagoro aji puro yang thangpuro sekal chalogo ta ang sap bori ro sekal chalna rongkomon kaisa bai keri hingke mo chalogoi pura yang thango chwlarong sekal bwswka mar heda yang ama tagoi tongkha dai ko yang hingga ke tinin bagai video swngnai sina jotono hambai video no bai sujarnai tongmani bagai tin rok nang hanyo hela so sairo no jodi Rigwnai Chamathwi video nanya mo sangha tona comment kai sabanya hambai ta bye bye.